Рәсәйдә авыл мәдәният хезмәткәре дип аталган яңа программа эшләй башлай. Был хакта президент федераль йыелышка мөрәҗәгатнамәһендә игълан итте. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Республика халык иҗады үзәге белгесе Эльвира Дәүләтбирдина. Һаумыгыз. Эльвира хөрмәтле, шулай итеп, президент игълан итте яңа программа. Башкортстанда ул берничә ел эшләй. Ничә ел эшләнә һәм күпме кеше был ярдәм менән файдалана алды республикага? Ысынлап та Башкортостанда был программа авыл мәдәният хезмәткәре программаһы 2021 елда Башкортстан башлыгы Ради Хабировтың инициативаһы менән башланып китте һәм яшь белгечләрне дәртләндерү сараһының иң яхшы программаһы дип, иң уңышлы программаһы дип санала инде. Был 3 ел дәверендә был программа сектарында 120 яшь белгес Ямгыһы 75 миллион һумлык субсидия алды. Тәвәлләп әйткәндә 21 елда 60 белгес, 22 елда 30 белгес 15 миллион һумлык субсидия алга. Ямгыһы инде 2023 елда 30 белгес, 30 яшь белгес 30 миллион һумлык субсидия алды. Хандар буенча күзаллаганһыгыздыр. 23 елда был субсидия ханы күләме 1 миллион һум булды инде. 2 тапкыр артты. Республиканың үзендә буга тиклем 500 мең булһа, 23 елдан алып ул 1 миллион һумлык күләмдә. Алыслар ханы арткан. Алыслар ханы артты, әлбәттә. Һәм 30 яшь белгескә ел һайын биреләсәк инде бу. Һез буны яшь белгес дип әйтәһегез, димәк, яшь сикләүләре бар, тик яшьтәр алырга тиеш бу ярдәм сараһын. Ысынлап та программага дәгъва итә алучыларга берничә шартлар куелган. Беренчесе ул яшь сикләүләр бит инде 35 яшькә тиклемге яшь белгечләр был программага инә ала. Шулай ук был программага тик муниципаль мәдәният учрежденияларында эшләгән яшь белгечләр керә ала. Муниципаль мәдәният учреждениялары дигәндә без күз уңында район, авыл, кала мәдәният һарайларын, китапханаларды, музейларды һәм шулай ук сәнгать мәктәпләрен күз уңында тотабыз инде. Тагыла бер шарт бар, ул да булһа белгечләр профильле белемле булырга тиештер һәм мәдәни өлкәһендә, мәдәният өлкәһендә 2021 елдан алып эшләй башларга тиештер инде. Димәк, багаса эшләгән булсалар, улар инде бу программага эләкмәйләр килеп сыга. Канска каршы. Калаларда тинегез, бу калаларда кала халкы ничә меңгә тиклем булырга тиеш? Зур калалар инәме, юкмы? Зур калалар инмәй, бу программа тик 50 меңдән кәмерәк булган яшәү халкы булган 50 меңдән кәмерәк булган халыклы калаларды күзеңнән табыз инде. Һәм был сумманы мәдәният хезмәткәрләре нимәгә тотына ала ине? Алда әйтеп үтелгәнчә, торлак шартларын яхшыртуга бит инде. Бында без фатир яки йорт һатып алуды, йорт төзү йер һатып алуды күзеңдә тотабыз. Шулай ук төзелеш материалларын һатып алырга була бул аксаларга. Шулай ук әгәр дә ипотека булһа, уны ипотекага алынган йорт булһа, я өлешләтә, я тулаһынса капларга була инде был субсидия аксалары менән. Шулай ук ипотеканың тәүге взносын да түләргә була. Һәм бына быелгы елдан, 23 елдан инде тагыла бер үзгәреш, яшь белгечләр был субсидия аксаларына үзләренә шәхси автотранспортта ала. Бу федераль программаның яңалыктарымы? Әйе, был федераль программаның. Хәзер инде республиканың бөтен булган мәдәният хезмәткәрләре ошо федераль программага, яңа программага дәгъва итә ала. Ысынлап та әйе, моны без июньдән 2024 елга яшь белгечләргә дәртләндерү сараларын гаризалар кабул итә башлайбыз. Мәдәният министрлыгының сайтында ул түгел информация, түгел хәбәр бирелә, касан сроктар була инде. Күпме бындай дәгъва итүчеләр авыл ягына, авыл мәдәният йортларын гөрләтергә кайтырга янысылар? Бихисап. Тәүдә әйтеп үтәргә кирәк, моны безнең телевизор караучылар карап утыралар да, яшь хезмәткәрләр, мәдәният учрежденияларында эшләгән яшь хезмәткәрләр тәүдә үзләренең мәдәният учрежденияларына мөрәҗәгать итә инде һәм түгел документларын түгелләп алгас, мәдәният бүлекләренә мөрәҗәгать итәләр, район яки кала. Улар инде үз сиратында мәдәният министрлыгына гаризалар җибәрәләр. Безнең бу эш яйланган 3 ел дәверендә һәм алаберһә быел да 24 елда ла матур итеп 30 яңа белгескә дәртләндерү сараларын бирербез дип уйлыйбыз. Бына ысынлап та президентты тыңлаганда, ул ошо авыл мәдәният хезмәткәре дигән яңа программаны игълан иткәндә нимәләр кисердегез? Бездә бит инде 3 ел эшләй бу программа.
Мөгаен дә горурлык тойгылар. Әлбиттә, горурлык тойгыһы, чөнки безнең дәүләт, безнең хөкүмәт яшь белгечләрне хуплай. Һәр сак бына әйтәһем килә, мәдәният ул илнең генә түгел, гомумән кешелектең үсешенә зур өлеш индерә торган өлкә. Инде яшьтәр безнең киләсәгебез, дәртле яшьтәр, сәмле яшьтәр, креатив, аңлы яшьтәр безнең киләсәгебез һәм ошо ике өлеш бергә кушылганда, әгәр дә ошо матур яшьтәр безнең мәдәниятебез үсешенә зур өлеш индереп, тырышып эшләгәндә, дәүләт тә, хөкүмәт тә уларны хупларга әзер генә тора. Әйтегез әле, бына ошо программа республикала тагы бер дә горурлык менән кабатлайбыз, инде 3 ел тормышка ашырыла. Һәм ул республиканың бәләкәй калаларында, төпкөл авылдарында мәдәни тормышты гөрләтеп ебәрергә усактың утын кәметмәскә ярдәм иттеме? Әлбиттә ярдәм итте, чөнки һәрбер дәртләндерү сараһы ул күңелгә илһам бирә. Сыр түгел, эш хакытары бит инде ухатлым күп түгел авыл ерҙәрендә һәм әлбиттә яшь гаиләләргә я улар фатир һатып алһалар, я улар төҙөлөш өсөн ер һатып алһалар, я машина һатып алһалар үҙҙәренә, улар илһамланып, ҡанатланып, дәртләнеп эшләйҙәр. Бының тураһында инде мына 3 ел рәттән эшләп килгән программа сиктәрендә дәртләндерү сараларын алған яшь белгестәр үҙҙәренең фекерҙәрен яҙалар, социаль селтәрҙәрҙә яҙалар, бүлешәләр, гәзит нейҙәрҙә, мәғлүмәт сараларында инде яҙалар. Шуның беҙгә лә ныҡ ҡыуаныс. Әлбиттә, әлеге ваҡытта мәҙәни усаҡтар, мәҙәниәт йорттары, улар халыҡты берләштереү өсөн дә ҙур роль уйнай, сөнки күп кенә китапханаларҙа, ауыл клубтарында гуманитар ярҙамды йыйыу үҙәктәре эшләп килә, штабтар эшләп килә. Шулай ҙа бына бөгөн республиканың мәҙәниәт йорттары, ауыл мәҙәниәт йорттары тағыла ниндәй ярҙам менән, грант ярҙамдары менән бәлки файҙалана алалыр эштәрен тағыланыраҡ йәнләндереү һәм алып барыу өсөн? Әлбиттә, был юҫыҡта эш алып барыла, дәүләт ярҙамынан да. Мәҫәлән, төрлө гранттар әйттегеҙ бит инде. Бына Мәҙәниәт министрлығында, Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығының үҙенең шәхси гранттары бар, мәҙәниәт учреждениеларында эшләгән хеҙмәткәрҙәр өсөн. Шәхси гранттар бар, 150 меңешәр, коллективтарға 450 меңлек гранттар бар. Шулай уҡ федераль гранттар бар, культура инициативалары фондының гранттары. Беҙ үҙебеҙҙең райондар менән, район мәҙәниәт һарайҙары менән был юҫыҡта эшләйбеҙ. Әгәр ҙә уларға, мәҫәлән, республика халыҡ ижады үҙәгенән ярҙам кәрәк булһа, беҙ гел генә уларға ярҙам ҡулы һуҙабыҙ инде ошо гранттарға, проекттарын әҙерләп бирешергә. Сөнки ул еңел эш түгел, шулай бит документ эштәре ул әлбиттә ҡатмарлы ғына. Ниндәй инициативалар менән сығалар райондарҙа? Ниндәй проекттар айырыуса ҡыҙыҡлы тип билдәләп үтерһегеҙ? Әлбиттә, халыҡ ижадын популярлаштырыу һәм пропагандалау буйынса алып барылған проекттар ҙур иғтибарға лайыҡ һәм улар ныҡ ҡыҙыҡлы, үтәлә ҡыҙыҡлы. Беҙ шулар менән бергә мәш килеп ҡайнайбыҙ инде халыҡ ижады үҙәгендә. Шулай уҡ бына мин, мәҫәлән, театр буйынса, халыҡ театрҙары буйынса, төрлө фестивалдәр, ниндәйҙер лабораториялар, улар бит мына шул ерлектә ҡайнап йәшәйҙәр үҙҙәренең тормоштары менән. Бик ҡыҙыҡлы шундай проекттар менән, мәҫәлән, Октябрьский ҡалаһынан башҡорт әкиәттәрен, үҙҙәренең ерлектәрендә булған башҡорт әкиәттәренән торған спектакль эшләп, шуны Башҡортостан буйлап гастролдәргә сығырға йыйыналар инде. Улар мына беҙҙең Мәҙәниәт министрлығының грантын оттолар ошо проект өсөн. Ғөмүмән, халыҡ театрҙарының ҡабаттан терелеүе һәм ысынлап та төрлө проекттарҙа ҡатнашыуы бик ҡыҙыҡлы ғына. Ошо белгестәр етәрлекме һуң бына был ҡуйыр өсөн халыҡ театрҙарының спектаклдәрен? Беҙ белгестәргә ҡытлыҡ кисерәбеҙ инде ул. Уныһы сер түгел. Бөтә өлкәлә. Шуға бына был беҙҙең ауыл мәҙәниәт хеҙмәткәре тигән программала булдырылғандыр инде. Ауылда етерлек түгел, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Райондарҙа етерлек түгел. Белемле, профессиональ, кимәлдә эшләгән белгестәр. Шуға ла Тимәк, уҡыу йорттарынан һуң йәштәрҙе сынапта ауылға алыҡтырыу кәрәк хәҙер. Анаһы кәрәк. Торлаҡ һәм йәшәү шарттарын яҡшыртыу буйынса. Республикала был көндәрҙә арт ҡоролтай тигән ҙур мәҙәни сара башлана. Ғөмүмән әйтергә кәрәк, республиканың мәҙәни тормошо ул бик сағыу. Һәм бына ошо арт ҡоролтай тураһында бер нисә мәғлүмәт биреп китһәгеҙ инде, республика тамашасыһы өсөн, халҡы өсөн ул ниңә ғына ҡыҙыҡлы?
Был беренче тәү сиратта мәдәни үҙәктәрҙә эшләгән хеҙмәткәрҙәр өсөн бик ҙур мәктәп. Сөнки төрлө Мәскәүҙән, төрлө матур темаларынан спикерҙар килә бит инде. Бына якшәмбе көнө беҙҙең Диана Гурцкая килеп, инклюзив театрҙы ҡарап ҡайтты бит инде. Бына әгәр дә театр ниҙәре буйынса, юҫығы буйынса әйтһәм, Мәскәүҙә тағы ла бер шундай театр эшләй, ул ишетмәүселәр өсөн һуҡырҙар һәм һаңғырауҙар өсөн, ҡолаҡтары насар ишеткәндәр өсөн Недослов дигән театрҙың художество етәксеһе Сергей Бидный килә, һәм ул үҙенең тәжрибәһе менән беҙҙең халыҡ театрҙары коллективтары менән, инклюзив коллективтар менән, инклюзив коллективтарҙың етәкселәре менән үҙенең тәжрибәһе менән бүлешә инде. Был шул тиклем ҙур беҙгә ҡыуаныс һәм шул тиклем ҙур мәктәп була беҙҙең коллективтар өсөндә. Айруса быйыл республикала һаулыҡ мөмкинлеге сикләнгәндәр тураһында хәстәрлек йылы тип иғлан иткәндә. Димәк, ауыл мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре өсөн бында, район мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре өсөн төрлө оҫталыҡ дәрестәре һәм башҡа тәжрибә уртаҡлашыу майҙансыҡтары эшләйәсәк. Шулай. Тағы ла был арала республикала туғанлыҡ фестивале ла көтөлә. Ул ҡасан була? Туғанлыҡ фестивале әйтеп үтергә кәрәк, быйылғы йәй беҙҙең өсөн шул тиклем театр сараларына бик бай булмаҡсы. Май айында беҙ, июньдың башында беҙ көтәбеҙ бит инде Бәләкәй ҡалалар театрҙары фестивален. Ул традицион беҙҙең декатникка әйләнде, театр декатнигына әйләнде. Шулай уҡ халыҡ-ара туғанлыҡ фестивале, ул беҙҙең көтөп алынған фестиваль. Шундай ҙур арауыҡ ваҡыт үтеп китте уның элек үткән фестиваленә. Ул инде майҙа беҙҙең күҙаллана. Үҙебеҙҙең төрки телле театрҙарыбыҙҙы, туғандаш халыҡтарыбыҙҙы үҙебеҙҙең еребеҙҙә көтөп ҡалабыҙ. Тимәк, республика тамашасы өсөн байтаҡ ҡына күңелле саралар булыр дип көтөлә. Әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, республика халыҡ ижады үҙәге белгесе Эльвира Дәүләтбирҙина менән ауыл мәҙәниәт хеҙмәткәре федераль программаһы тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.